Salut chers internautes, je vous espère très bien portants. Aujourd'hui, vous découvrez dans cette vidéo le beau poème de Victor Hugo, Dieu est toujours là. C'est parti. Dieu est toujours là. Quand l'été vient, le pauvre adore. L'été, c'est la saison de feu, c'est l'air tiède et la fraîche aurore. L'été, c'est le regard de Dieu. L'été, la nuit bleue et profonde s'accouple au jour limpide et clair. Le soir est d'or, la plaine est blonde, on entend des chansons dans l'air. L'été, la nature éveillée partout se répand en toussant sur l'arbre en épaisse feuillée, sur l'homme en bienfait caressant. Tout ombrage alors semble dire, voyageur, viens te reposer. Elle met dans l'aube un sourire, elle met dans l'onde un baiser. Elle cache et recouvre d'ombre, loin du monde sourd et moqueur, une lyre dans le bois sombre, une oreille dans notre cœur. Elle donne vie et pensée aux pauvres de l'hiver sauvé, du soleil à pleine croisée. Et le ciel pur qui dit « Vivez !» Sur les chaumières dédaignées par les maîtres et les valets, joyeuse, elle jette à poignée les fleurs qu'elle vend au palais. Son luxe aux pauvres seuils s'étale. Ni les parfums ni les rayons n'ont peur, dans leur candeur royale, de se salir à des haillons. Sur un toit où l'herbe frissonne, le jasmin veut bien se poser. Le lys ne méprise personne, lui qui pourrait tout mépriser. Alors la masure ou la mousse sur l'humble chaume à déborder montre, avec une fierté douce, son vieux mur de rose brodé. L'aube alors de clarté baignée, entrant dans le réduit profond, dort la toile d'araignée entre les poutres du plafond. Alors l'âme du pauvre est pleine. Humble, il bénit ce Dieu lointain dont il sent la céleste haleine dans tous les souffles du matin. L'air le réchauffe et le pénètre. Il fête le printemps vainqueur. Un oiseau chante à sa fenêtre, la gaieté chante dans son cœur. Alors, si l'orphelin s'éveille, sans toi, sans mère, et prie en Dieu, une voix lui dit à l'oreille, eh bien, viens sous mon dôme bleu. Le Louvre est égal aux chaumières sous ma coupole de saphir. Viens sous mon ciel plein de lumière, viens sous mon ciel plein de zéphyr. J'ai connu ton père et ta mère dans leurs bons et leurs mauvais jours, pour eux la vie était amère, mais moi je fus douce toujours. C'est moi qui sur leur sépulture ai mis l'herbe qui la défend. Viens, je suis la grande nature. Je suis l'aïeul et toi l'enfant. Viens, j'ai des fruits d'or, j'ai des roses, j'en remplirai tes petits bras, je te dirai de douces choses, et peut-être tu souriras. Car je voudrais te voir sourire, pauvre enfant si triste et si beau. Et puis tout bas j'irai le dire à ta mère dans son tombeau. Et l'enfant a cette voix tendre. De la vie oubliant le poids, rêve et se hâte de descendre le long des coteaux dans les bois. Là, du plaisir tout à la forme, l'arbre a des fruits, l'herbe a des fleurs, il entend dans le chêne énorme rire les oiseaux querelleurs. Dans l'onde il mire son visage, tout lui parle, adieu son ennui. Le buisson l'arrête au passage, et le caillou joue avec lui. Le soir, point d'hôtesse cruelle qui l'accueille d'un front hagard. Il trouve l'étoile si belle qu'il s'endort à son doux regard. Oh, quand dormant rien ne t'oppresse, Dieu sera là pour ton réveil. La lune vient qui le caresse plus doucement que le soleil, car elle a de plus molles trêves pour nos travaux et nos douleurs. Elle fait éclore les rêves, lui ne fait naître que les fleurs. Oh, quand la fauvette dérobe son nid sous les rameaux penchants, lorsqu'au soleil séchant sa robe met tout mouillé rit dans les champs. J'ai souvent pensé dans mes veilles que la nature au front sacré dédiait tout bas ses merveilles à ceux qui l'hiver ont pleuré. Pour tous et pour le méchant même elle est bonne, Dieu le permet, Dieu le veut, mais surtout elle aime le pauvre que Jésus aimait. Toujours sereine et pacifique, elle offre à l'auguste indigent des dons de reine magnifiques, des soins d'esclaves intelligents.
A-t-il faim? Aux fruits de la branche elle dit tombe aux fruits vermeils. A-t-il soif? Que l'onde s'épanche. A-t-il froid? Lève-toi, soleil. 7 à 11 février 1837. Recueil Les voix intérieures.